Stop, stop, stop. Tunggu dulu, tunggu dulu. Kayaknya ada suara-suara apaan itu ya? Iya, itu kayak suara apaan ya? Apa? Kayaknya suara dari rumah Cang Uut deh. Iya, kayaknya suara musik-musik. Yuk kita datengin aja yuk. Yuk. Enak. Wah, enak juga ya suaranya. Tuh kan bener dari rumah Emang Cang ini Uut apa, suaranya. waris ini harus Iya, kita ya. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa nahan? Ngecak, ngecak, gede-gede bener ya. Alhamdulillah. Lu kompak banget berempat begini nih, akur hidupnya. Iya. Ini Incang lagi ngapain sih? Lu kagak lihat gue lagi latihan. Nungguin anak gua belum ada nongol, nih bocah-bocah mau latihan belum juga nongol. Ini latihan apaan sih, Cang? Gambang kromong. Oh, Oh, ini gambar. yang namanya gambang Ih, kromong. Lu menjelasin. Iya, pengen tahu. Pengen tahu. Udah, sono. Ya, Nah, duduk, ya. Lu tadi kan pengen tahu ya, Iya. gambang kromong. Heeh. Nah, itu tadi yang Encang mainin, itu namanya gambang. Tuh. Oh, gambar. Ah, Itu ngapa disebut gambang kromong, Cang? Nah, ini ada dua gambang sama kromong. Dua paduan ya, gambang sama kromong. Nah, ini namanya kromong nih. Oh, Ah, Oh, itu. Selain gambang dan kromong, ada alat lain nggak yang Ada. dimainin? Ada gong, nang besar gong. Iya. Nah, yang agak kecil itu namanya kempul. Oh, iya. Terus ada kendang, ada tiga, ada kecrek. Oh. Cecret. Cang nih Fitri mau nanya. Ah, Seni gambang kromong itu Ah. kan dari Betawi asli apa emang ada perpaduan budaya lainnya? Ada. Oh, ada dari mana itu, Cang? Itu dari Cina. Contoh alat musiknya apa, Cang? Ini yang di depan kita. Oh, ini. Iya. Itu. Ini apa namanya, Cang? Teyan. Teh ya. Iya, ini dari Dari Cina Cina. nih. Gimana tuh, Cang, caranya? Digesek dia. Oh, gitu. Encang mah bukan kagak bisa. Nah. Ya. Udah lama nggak latihan jadi lupa. Oh, udah lupa ya, Iya. Cang. Cang. Jadi Ya. Encang ya cuman rapi-rapiin aja dah. Nah, kalau lu pada mau pengen lihat Iya. mainnya, datang aja ke perkampungan budaya Betawi, Setu Babakan. Ada itu, Cang? Ada setiap hari Minggu, tuh pokoknya dari jam 14 sampai selesai. Bayar atau gratis, Cang? Gratis. Oh, gratis. Ayo besok kita datang ya. Lu kalau mau gratis Iya, rame. satu aduh. Iya lah, Cang. Makanya ajak tuh semuanya, saudara-saudara kita, teman-teman kita, ya, Iya. ke perkampungan budaya Betawi, Setu Setu Babakan. Ya. Abang None cancingnya Babe, yang ingin nonton Gambang Kromong datang aja ke perkampungan budaya Betawi, Setu Babakan, tanggal 17 November jam 14 sampai selesai. Saya Montenong. Saya Rika Mariana. Saya Dela Karina. Saya Nisa Julpiani. Saya Fitri Dewi Arianti. Wassalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.